Hi Akashvani Kohima, kang 2023 cholacho thüre müyang, kuringe nyang, pikya, rezi münga, reza yerba münga chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chora atsala nar, akuri tungte yusi, SCERT Nagaland nang, Nagaland School Development Plan yo, CDPA model yo, report ko Diary for School Heads yo kakat za booklet choro chachong. NSCW mülung nü Longleng la khingkurüti nengdang health centers yo facilities ti ko institutions ti liba hotingcho. Ko Dimapur Naharbari la michang choro kutakpa lang nyitsarü münga taksecho ko kukhi münga kushirü müli pehjücho. Yusi apüm atsiatsa. State Council for Educational Research and Training, SCERT Nagaland nü atang Study of the School Development Plan in Nagaland yo kakat anamnam booklet ko Report on the Pilot Project on Continuous Professional Development, CDP, model ko school athati nengdang diary choro chachong. Video documentary aningnü An Extra Mile tsü hiba nyümong la leche chachong. Thapche la yucho lide SCERT yo Director Kiviraleo Kirho nü Nagaland Education Policy, NEP, National Education Policy, NEP 2009 akang li ayung nyichoba ko amüdhe lümlong yangchiba nguchi asi nyichoba skills ko nguchi müdhenü liba experience michah research thsachoti la thraze thsanü wünungeba yochong. Abükyünü hiba khi yochah State Institute of Educational Management and Training and SCERT nü School Development Plan, SDP la Kohima lang schools mükyala research khyücho müdhesohcho. Abükyünü SDP tsü akhiku zikehsohnung nengdang rachung külüpcho khüdu lile ko tungte thraze chonü akhikuti yo chingki sü jakehsohnung tsüta atro chünung lümchung lang nguchi royachoeba müdhesohcho. Director nü SDP nü tozo thingba lang SCERT tsü tu müchingchonung tange amüdhe chaba nguchi la zikehnung mütümti tsüp müdhe throchehnü zikehsohnung nü thingkehlang nguchichoeba changdacho. Nagaland State Commission for Women, NSCW mülung khu Longleng District hotingcho ko khingkurüti nengdang tsüta arüku chapati hütsüla health centers ko institutions mütümti hotingnü licho. Hotingnung wüba tsü NSCW yo chairperson W Nginye Konyak, abükyü yola khiyo Kekhi Kekrinino Miyase, Akukla Longchar ko legal consultant Apila Sangtam hiri langnülarü zehnang hiba cho taku ko thürela wüzecho lile. NSCW officials nü Phomla Hoicham, Phom Women Organization yola khiyuti nengdang thaptanü licho. Hotingnung wüba mülung yolang Phomla Hoicham, khiyo ko EAC Sadar nü District Hospital hotingnü medical officers ko nurses yola thaptanü licho ko moikula mütra yonang mükangnü thingcho. Arühnü Longleng lang Women Police Station ko Sakhi One Stop Center sü hotingcho. Hoting wüba li, wüba pikya lang arüku chaba lang khingkurü achingcho ko arüh yo aling khümcho tsungti yopanung nengdang mütoza lümlong changdacho. Hütsüba NSCW chairperson Konyak nü tungte amüzanung ko anyichehnung khiyu hütsülang cyber crime, domestic violence ko amüko surola liba khingkurüti khyang atro akhümcho nengdang sü lümlong changdanü licho. Abükyünü Phomla Hoicham te District Administration, Police ko line tochungte sako ayurota thraze chodanang khingkurü yo aling khümcho yopanung ko tase chünung la müküpnü nguchinung yocho. Mübünya romang Dimapur Naharbari mütüm la michang choroba la kukhi khüdulanü arüh müngang hütsüla azarü asang zehnang hiba michang choroba la tasecho. Fire station lanü official yusi müdhesohcho aichi michang truchehba tsü aphobang firecrackers mahkhang Diwali tsütila tsi anümnüm takeh yobaba khu tikehcho athingcheh lileba müdhesohcho. Tange ade tashila yusi atsi atsa mühle ko tsingkya sü kyonü yale. Official yusi aichi asürü tsü zitsürüti lile ko asüme tsü thalinü investigation nengdang police khyang chücho. Hiba kutaba mütüm tsü yingshüku tsakehtanü liba apüm tsü ta pehcho ko kukhi thanyang ngushi kushirü mülinü pehcho. Central Station West ko Chümoukedima lanü fire tenders thüro müthehchinü rezeh khüdu ko achangcho tashi nguchinü michang yadicho. Hi Akashvani Kohima ku mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima ko Akashvani Kohima thapcheh yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. Limih mükang amüchang thsanü District Health Society Longleng nü World Pneumonia Day tsü ata Every Breath Counts, Stop Pneumonia in Its Tracks nü tingkeh pohki ata chehchonü khyücho. District nü chehchoba Social Awareness and Action tsü Neutralize Pneumonia Successfully, SAANS tsü CMO yo Conference Hall Longleng la sako nyümong amüdhe thsanü chehcho khyücho. Shirü atungte thsanü EAC Headquarter Longleng Doctor Samuel Akok Konyak pinü nohlüm kherü apüm te yucho khata la hiba amüzanung nengdang chomüchinung müdhesohcho ko lithrotinü amüzanung chapalang tungte nohlüm khenung konung eba changtacho. DPO RCH UIP Longleng Doctor S Imnameren Phom nü World Pneumonia Day tsü lithrop mükang nü kang mükhu cholacho 12 nyümong chehchonü müyurüti khyang amüzanung ko anyicheh chonü hiba atsalanü tsiphu kochehnü ko khümcho linung tsü chehchonü khereba müdhesohcho. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikant nü shika khaba, shika akang ko shika aza apalangnü hiroba ko hiwüba ko shukhaba ko shikashu apalangnü hitsiba atsa münanü liba mütüm ko surveillance zone sechu zubzala yadinü liba khangtru jücho. Akhangti khangtru jüba tsü chonu anyü yadi yobabang National Action Plan for Control, Containment and Eradication of African Swine Fever hiba vara münayaba lanü yadinung khyanglang khangtinü yobacho ko Government of India yuzeng athongba pohki khangti yobaba tsü khangtru jücho. Abinü mütozah müyurüti te müsa mütanü biosecurity akhümcho jingdrang kyonü kanglungrü atsa choroba mahkhang asü tikehcho yusi likhang atsa yaoba lanü yuzeng pirü yang müdhesohnung yocho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi khüdubi thalire. SCERT Nagaland nü Nagaland School Development Plan ko CDPA model yo report ko Diary for School Heads yo kakatza booklet chüro jücho. NSCW mülungnü Longleng la khingkurüti nengdang health centers ko yo facilities ko institutions ti liba hodingcho. Ko Dimapur Naharbari la michang chüro kutakba lang nyitsarü münga taksecho ko kukhi thanyang kushirü müli pehjücho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare adi nührünü chanilarü sepungla mülung chainü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.